Hmaisabik ah kum 18 tiang lam a kan hruai i hi Khrihfa dir Khrihfabu a dir i thluachuahnak a petu kan Pathian i min thiang thangṭhat si ko seh. Tu zingka caan cu Filipi a ngan pahnih a hme pahnih in panga ka rel lai a dangdang tu cu a chim ka chim pah te lai. Kan fial duhmi hna cu hihi a si lungthin ah i khat u pakhat le pakhat i daw u lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ni caan ah Pathian a ṭha, Khrihfabu kum 18 Bawipa nih thlaw kan chuah i kan birthday poah ah hin ramleng deuh in maw ram chung in maw pastor dangdang nih sermon an tuah peng. Atu hi a voi khatnak CEBC pastor nih kumpi kum 18 kan birthday ah a voi khatnak thawngṭha kan chim a si. Le cu zong ah cun kan senior um ko nain a nangmah nih tutan cu chim ko tiah caan sunglawi a ka pek caah hin kai lawm ti kha langhter ka duh. Le tuchun ah kan tlangtar bantuk ah siseh tiah langhter ka duhmi cu puitlingmi Khrihfabu lungput ti hi a si. Puitlingmi Khrihfabu lungput ti hi van chim ka duh. Kum 18 hi taksa kan sinak hrim ah hin puitling tiah auhmi kan si. American upadi dirhmun in kan zoh si ahcun kum 18 tlin hlan cu nu le pa zohkhenhnak tangah a ṭhu a dirmi kan si. Motor mawngh kong zong ah rianṭuannak kong zong ah phunphun restrict an tuah. Kum 18 tang nih mah duh paoh i ṭhutdir a cawlcangh khawhnak nawl kha an kan pe lo. Sihmanhsehlaw kum 18 kan hun tlin hnu cu puitling dirhmun ah kan dir i rianṭuan kho, motor mawng kho, a cawl a cang kho ning dirhmun ah kan hun dir i kum 18 tlin hi kan nunnak ah hi taksa kan nunnak ah a biapi taktakmi pakhat kan nunnak a kan thleidangtu pakhat a si ti kha nan theih dih mi si. Khrihfabu zong ah kum 18 cu puitling bakmi Khrihfabu kan si cang tinak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Puitlingmi Khrihfabu nih zeitindah kan lungput hi a si ve awk a si lai ti kha tampi ummi chungin tlawmpal tete hon langhter kha ka duhmi a si. Khrihfabu kan timi hi Bible nih a kan cawnpiak ning ah Pathian bia nih a kan cawnpiak ning ah tahchunhnak a langhter i pakhatnak a langhter lai. A pakhatnak cu Korin kuat khat dal 12 caang khat in caang 11 karlak kan zoh a si ahcun Khrihfabu chung i Bawipa rianṭuannak kong kan langhter a langhter. Thlarau laksawng kan timi hi a phunphun a um ee a ti. Rianṭuan ning kan timi zong a phunphun a um. Rianṭuan khawhnak, thil ti khawhnak kan timi zong a phunphun in um. Sihmanhsehlaw cu vialte cu thlarau pakhat sin in pek kan si a ti. Nan laksawng zong ai dang cio ko lai. Nan rian ṭuan khawh ning zong ai dang cio ko lai. Nan rian ṭuan khawhnak, nan thil ti khawhnak zong ai dang cio lai nain a dihlak in Thiang Thlarau Pathian sin hmuhmi lawng te an si aa khat dih a ti. Cun fimnak a ngeimi nan um lai. A cheu cu biachim thiamnak Pathian nih pekmi nan um lai. A cheu cu phungchim thiamnak pekmi nan um lai. A cheu cu holh theih lo holh khawhnak nan um lai. A cheu khawh cu hngalhnak a ngeimi nan um lai. Holh theih lo leh khawhnak a ngeimi zong nan um lai. Zumhnak a ngeimi zong nan um lai. Mi damter khawhnak healing power a neimi zong nan um lai. A cheu cu chaw le van a phunphun i pekchanh khawhnak a phunphun nan um lai. Nan dihlak in Thiang Thlarau pekmi a si ee ti. Cucaah cun nanmah le nanmah kha ai u ai ṭan i ai soi ai sel ding nan si lo. Nan dihlak in Pathian pekmi a si ti kha hngal u law cu Pathian nih an pekmi hna cu Khrihfabu ah le sunpar leingannak caah va cawlcangpi ko ti kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Kan Khrihfabu ah kan sining ai dang lulh. Pathian nih a kan pekmi zong ai khat cio lo hi. Oh, pastor lila zong ah Pathian nih a kan pekmi ai khat cio lai lo. Sihmanhsehlaw a kan petu Pathian a si. Kanmah sunparnak caah a si lo, Bawipa sunparnak caah a cawlcangpi ding lawng te kan si ti kha langhter ka duh. Cun a ngan 12 a me 12 in 31 ah Khrihfabu kong a van langhter ṭhan. Khrihfabu cu pum he ai lo a ti. Pu pum chungah cun mit lu ti bantuk an um cio i kutke an um cio i anmah le an sining cio an cawl. Ke nih a rian cu kal a si, kut nih a rian cu hechet maw cawlcangh a si ve ko i mit nih a rian cu zoh a si, hna nih hna i a rian cu ngaih a si, ka nih a rian cu chim le rel le ei awk ummi ei ei din piak ti a si. Pum chung i anmah le an sining cio an cawlcanghnak pin pum cu a ning pin a chang a ti. Pum cu hi pumpi hi Khrihfabu a si a ngeitu hi lu cu Khrih a si e a ti. A ngaingai takte ti an pum chung i ummi hlia le caang nih kekkuai lo tein pum hi an ṭem an ṭawn le anmah le cawlcanghnak cio thawngin anmah le ṭuanvo an ṭuannak thawngin pum cu a ning pin a ṭhang ti kha Korin chungah kan cawnpiak. Khrihfabu chungtel 2800 renglo kan dihlak hin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu nanmah le nan ṭuan awk a simi rian nan rak ṭuannak cio thawngin hi Khrihfabu pi a ṭhang i Pathian nih sunparnak a hmuh a ti. Kan pum ah pakhat te nih rian ṭuan lio ah ka orhlei kut nih kai din la ka huam lo hei ti seh la rian kan tei kho bak lai lo. Cucaah rian ṭuan lio ah orhlei kut pa ai din awk ngah lo, kehlei kut lawng ṭuan awk ṭha lo. Rian ṭuan lio ah a dang cu cawl dih seh ka mit nih ka huam lo ti seh chin seh la rian ai ṭuan kho lo. Khrihfabu zong kan dihlak in Pathian nih ṭhawnnak a kan pek, damnak a kan pek. Kan dihlak in rian ṭuan khawhnak thazaang a kan pek dih i kan dihlak hin Bawipa caah ai hngilh kho kan si lo. A tha thu kho kan si lo. Huam lo kho zong kan si lo. Kan dihlak in Bawipa caah pum kan si caah kan lu a simi Khrih sunpar le ngannak hnga ca ding ah rian a ṭuan ding kan si ti te kha langhter ka duh ṭhan mi si. Kei cu san ka tlai lo le aw zeihmanh ka sa lo le kai tel kho la lo kai tel le tel lo zong ai ṭhu lo ti kha a ngah lo. Kan santlaih lo bik kan ti lio hmanh ah Bawipa ca santlaihnak kan nei. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kanmah le ti khawh tawk cio kan cawl ding kha a biapi tuk ti kha hika zawn hmun ah van langhter ta ka duh. Cucaah Khrihfabu member timi Khrihfabu kan timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pe ai tlaimi ai sengmi kan si caah vawlei sasawh men mi hiti a ra i chiat ni ṭhat ni zohkhenhnak thi le lo ah ruah phak lo pi i fimtawlnak tiang men ah a ra i ai funmi Khrihfabu kan si lo. Member na luh le cangka in na min na thut le cangka i hika ai thla an in camh le cangka an kan camh le cang khin Khrih he kan i pehtlai. Khrih pum tleng nge ka si ti hi kan fian ding ah chungtel vialte hna ni ni caan ah chim le langhter ka duh ṭhanmi a si. Cucaah kum 18 a tling cangmi Khrihfabu pi, a puitling cangmi Khrihfabu nih kan lungpu siseh tiah ka duhmi cu panga in ka langhter lai. Pakhatnak ah missional spirit a ngeimi si si ti ka langhter ka duh. Mah cu kong cu van langhter ta ning law phundang deuh in chim ning ka duh. CBC Khrihfabu nih hin Palewa Ṭhebalai ah mission rian kan ṭuan i Palewa Ṭhebalai nih kan ni timh bikmi cu Pathian nih a kan fialmi rian a si pakhat. A pahnihnak cu Palewa i a ummi kan miphun hawi nih Pathian dawtnak thei hna seh. Cun taksa thinlung thlarau a ṭhangcho ve hna seh law. Cun nihin i an dirhmun dirhmun in Pathian vawlei cung an nun chungah Pathian pennak an tinco khawh ve nak hnga ding caah tiah saduhthahnak he Pathian ṭihzahnak he Bawipa rian fialmi ngai in kan ṭuanmi a si. Fiang deuh i chim ahcun Carson Laura Johnson te pawl hna le American pawl an rak rat tikah hin Kawlram i an nunnak an pek tikah hin Laimi pawl nih cheuhra cheukhat kan kua te hna seh ti an i timhmi si bal lo. Laimi Chinmi pawl nih zeitindah Pathian dawtnak an theih khawh ve lai le an ṭhan ve lai le zeitindah hlawknak an hmuh lai, Pathian sunparnak an hmuh lai ti hi an i timh bikmi a si. Khrihfabu i kan rak rat tik zongah hin cu bantuk lungput mission thinlung cu nei si ti ka duh. Khrihfabu nih zeidah in kan tuahpiak lai ti hi si loin Khrihfabu caah zeidah ka tuah lai ti hi kan lungput siseh ti ka duh. Keimah thawk in kan dihlak in siseh ti ka duh. Cucaah cun hika zawn hmun ah hin Samaria lungput kha van zoh ta sih law Jerusalem in Jericho i a kal cuahmah mi lampi ah damiah nih an vuakmi pa thi he hna he a thi cang ti an kaltakmi pa Samaria mi pa rai Martin Luther nih a timi cu phungbia cawnpiaktu tlangbawi hna le mi Farasi mi pawl nih an bawmh khawh lonak cu kan bawmh ahcun kan cungah zeidah tlung lai timi an ruah caah an ṭih a ti. Sihmanhsehlaw Samaria mi pa nih a bawmh duhnak a bawmh khawhnak a ruang cu ka kal lai i ka bawmh lai i zeitluk in dah a cah hlawknak a chuah lai ti a ruah caah khan a bawmhnak si ee a ti. Ni caan ah van langhter ning hmuipi theology ke ti tuhmui hmuipi hmuite lo thlo mi nan si tuhmui in vawlei nan cawh tikah nan cawh le cangka nan dawr an nan kar kalak ah nan i hui caw nan mah lei kap ah nan i hui peng cu mu. Cangvut theology zong ka zoh law cangvut cu a rawl a ṭam phot sian zeitindah ka seh khawh lai le an thi ka dawp la ti lawng kha a bawh le a kal a dawp a dawp a dawp la a thi a khim i a paw khim cang hnu a tlong le ai ngol ko cu. Sihmanhsehlaw Khrihfa lungput cu puitlingmi Khrihfabu lungput cu belca bantuk a si belca theology a si. Vawlei kan cawh i kanmah lei poi si ti lo midang ca hei hei hlonh khi a si cang. Puitlingmi Khrihfabu member hna kan lungput cu cucu siseh ti ka duh. Cucu mission spirit kan timi cu a si. Kai kai pum le thazaang ka ngah lo ti vial tiang lawng ka si lo. Na ngah lo mi pa na uar lo ngang mi pa phungchim pa hmanh khi va si seh law kai pum a si ahcun aw keimah thazaang ka ngah lo hmanh ah midang pawl nih keimah kai pum an ka hmuhnak thawng tein thazaang an ngah lai timi lungput kha kan ngeih awk a si. Cawnpiaknak program training kan tuah le na huam theng lo zong hmanh ah va kal ve ko ning vai pum ve ko ning kai pum a si ahcun aw cawnpiaktu pa a tha tho lai i hruaitu vialte hna khuakhang lai reltu hna le CEBC Khrihfabu zong minung tampi an ra cawnpiaknak an ngai an ti lai le zeitluk in dah Khrihfabu caah thazaang a si lai ti kha kan lungput deuh tu a si awk si. Nen Khrihfabu tampi le member tampi cu kanmah nih kan duhmi ei ding lawng ah kan ra. Thawngṭha chimtu zong kan uar lo ahcun pum kan huam lo. Crusade zong kan uarmi minung an si lem lo ahcun kan huam lem lo. Kanmah nih kan duhmi activity, kanmah nih kan duhmi program um lawng ah rat ai timi member tampi chinchat ah lai chat an tampi kan um cio. Kanmah bu cu a si zong kan si men lai lo. Sihmanhsehlaw ka langhter duhmi cu member vialte nih hin zeidah ka lak lai, zeidah ka ei lai, zeidah ka din lai, zeitindah thazaang kai lak lai tinak nakin zeitindah ka minung hawi thazaang ka pek ve hna lai, zeite khi dah ka tuah khawh ve lai, zeite khi dah Khrihfabu ah hin ka ti khawh tawk tein ka cawl ka cangh khawh ve lai timi lungput he member hna a tangmi kan caan kar hlan i zuam hna si ti kha ni ni caan ah sawm kan duhmi hna a si ti kha pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. Pahnihnak ah lungput pahnih van langhter ṭhan ka duhmi um. Inn ngeitu lungput silole nupi ṭhitu pa lungput timi si. Ah, kan hnu ah kan inn ah pastor pa khual pa kan tlawng. La kha kan inn te ah khual ihnak khan kan ti, ihnak khan te kan in tuah piak mi rak kan tlawng kan ti a ra e. A ra zeidah tuah ti a bek ai lak i ihnak khan i chiahnak ah a thil a chiah, a thil ai bah, a it, a tho. Kha a thaw le cangka i phah i bil ti bantuk le vacuum i lak i inn hna hnawh ti bantuk le cabuai te hna an hnawm ma ti i tissue hna a lak i a cimi hna a la i cabuai hnawh hei ti pawl kha kan bawm bak lo. Ani ca tho ai rawl kan tuah piak le khoi kheng keimah nih ṭawl ning ti zong kan bawm lo. Kan nu nih kheng ṭawl rawl a chum piak la ra la ei la khim ten ei la tho le a ṭhu ti a duh lakphak a duh lakphak ti kan tuah piak a lak a din a ei le kan tuah piak mi a ding ei tu kha khual nun cu si khual nun kan si cio mi khual khua kan um ah kha kha inn neitu rian kan nu rian cu kan khual pa i tikah a siarem hnga maw puan hna a kik tuk hnga maw ihpha puan vurh hna rim chia sual hnga maw ingta kal tikah tissue hna um lo sual hnga maw pawngkal ah a siarem lo sual hnga maw habrat le hasi hna ai phurh lo sual hnga maw habrat le hasi hna a thar te kan neihmi um maw travel a hman tikah rim hna nam sual la maw travel hman lomi hna um maw zan ihnak bawngbi a nei hnga maw zan ihnak angki a ngei hnga maw a thawh tikah rawl ṭam hnga maw lakphak ti a duh hnga maw changreu a duh hnga maw ti kha in tek rian cu a si. Nupi kan ṭhi i keimah zong nupi ṭhi bal ve mi ka si. Nupi ka ṭhit lio ah khan ka chungkhur khar ka chungkhur khar nih an ruahmi cu zeitindah khim tang kan ei la ti kan ruat bak lo. An ruahmi cu a rami vialte ṭhutnak an ting maw? A rami vialte an rawl an i rawl an ting lo sual hnga maw? Meh nih a deih lo sual hnga maw? Cingla rualchan paohpaoh cu ahohmanh rawl ei rih hlah u. A hlei hnu lawng ah nan ei te la an ti. Ahohmanh kan chung le pawl kha hawi hlan a dak dak tin rawl ai suahmi an um lo. Anmah tu kha an i chia le hawi dang an tlamtlin dih hnu lawngah aw an ti hnu ah meh a um lo zong si le meh lo pin an ei ko. Khakha nupi ṭhitu pa puai tuahmi pa lungput cu a si. Khrihfabu a ngeitu hi nanmah nan si, inntek cu nanmah nan si. Khual ahohmanh nan um lo. Nupi ṭhitu pa chungkhur khar nan si dih. Cucaah cun Khrihfabu nan rat nan lu nan chuah tikah hin a baumi um ahcun nanmah nih te nan tuah. A hnawmmi um ahcun nanmah nih te nan then. Zoh a chiami um ahcun nanmah nih te nan remh. Khrihfabu i hruainak a ṭhalomi um ahcun nanmah nih te na kan remhpi. Thlarau lei kan der a si nanmah nih te kan ṭhawnnak ding ah lam na kan hruai. A langtlang i cuan i tuah cia ser cia mi lawng lawng ei lawng dil lawng a rian mi cu khual bantuk menmen le puai zawh i a ra sawsawhmi inntek a si lomi pawl nan si tinak a si. Chungtel hna, Khrihfabu a ngeitu hi nanmah dakaw nan si. Nupi ṭhitu pa chungkhur khar hi nanmah dakaw nan si. A lang in cuan ti hlah u. A bi in kan bi fawn hlah u. A cuan in cuan fawn hlah u. A chungah hin lut u. Ei u ding u. Ai awk ummi ai u, din awk ummi ding u, ṭuan awk ummi ṭuan u. Cucu inn neitu lungput cu a si. Voi tampi Khrihfabu mi ka chat minung tam deuhnak le bang ahcun khual rat te a rami te khi an tam tam tuk a si tawn. Khual kan si lo hi e, Lai dawh kan si hi e. Lai um tein um tu lo ti kha tuzing ka caan ah hin van chim van langhter ka duh. Kanan khua nupi ṭhitu pa zong a lungre rak thei tuk nupi ṭhitu a misur hang a dih cuahmah Johan Johan ngan pahnih a me pakhat hlei khat ah Bawi Jesuh Khrih kha an hun sawm i Bawi Jesuh Khrih nih misur hang kha a karhter ti kha misur ah a thlen i cuticun nupi ṭhitu pa chungkhur khar zong thangṭhatnak an co i Bawi Jesuh Khrih zong nih sunpar le ngannak a hmu ti kha langhter ka duhmi si. Nihin caan ah kan nih hi nupi ṭhitu pa chungkhur khar bantukin Khrih sawm in a cawl a cang dingmi chungkhar kan si ti kha nihin ni caan ah van langhter ṭhan ka duhmi si. Pathumnak ah ka chim ciami si nain a tawinak in caan tuk lo caah a rannak tu in ka kal thluahmah i ka ngaithiam law. Pathumnak ah chim ka duhmi cu kum thong nih le kum 14 lio ah ka rak chim sacred theology timi ka rak chim i tlawmpal te 14 15 16 17 18 a lutmi kha kan tam caah van nolh ṭhan ta ka duh. Tutan World Cup kha kan zoh viar le pumh lio bak ai tong cel ngel le World Cup nih a kan hrenmi tampi kan um. A zei va si hmanh ah va si ko seh law. Tutan World Cup ah France le Croatia pawl an chuih i goal li goal hnih an i tei. Kha lio khan hei tuak u law World Cup kha kan hei zoh cio i World Cup ah kha France kong hei chim si pakhatnak ngah mi hna. Nipi a um. Bawlung a chuihtu minung an um. 24 man si ma a phunphun va si ko seh mah cu zat an um. A chuih taktak tu cu 11 an va si. Sinain a dang paoh kha cu a hian timi reserve pawl an si. Bawlung kun ah khin kawl bo pakhat a um, hnu khom an um, a lai kal an um, a hmai kal an um. Le cu tete cun an kal ning a si. Cu lio ah cun a kam ah reserve pawl nih hin bawlung an chuih lo nain bawlung chuihmi tluk in an thli. He bawngbi an hruk, angki an hruk, kaden an hruk, timhcia te an um i an tli peng i keimah na ka luhter hrimhrim lo ti zong ah khan an i fahsak lo. A dih lai minute pakhat caan caan a ching suainak dingah minute pakhat pahnih ai duh zongah minung an van thlen hna le cu ahcun ka huam ti lo ah zeihme an ti fawn lo. I fahsak lo ten a dih cuahmah ti an theih ko bu zongah an va lut hram. Cutite cun kar an hlang. Cu lio ahcun an mipi pawl France a ṭanhmi pawl nih France kan ṭanhmi hna minung thazaang ngah hna seh tiah pintit angki an ei le he an au an kawl an dir thulh an au thulh an ṭhu thulh zeitluk in dah tha an pek hna kha. An president zong a chuih lo nain an khika an ram mipi zong nih France rammi cuka hmun ah cun an rak um i lamkhap in an rak zoh hna i an rak au ve. Kha a taktak ah World Cup ah France nih pakhatnak an ngah tikah an president ai lawm, an ram ngeitu an ram uktu pa ai lawm. Cun an ram mipi vialte a chuihmi he chuih lomi he an dihlak in an i lawm. A chuihmi zong an i lawm, coach zong ai lawm, a chung i ummi vialte zong an i lawm i vawlei cung mi vialte zong nih thangṭhat upatnak an pek hna u le nau hna. Kannih hi Efesa ngan paruk a hme 12 ah kan dohmi ral cu hmuh khawhmi ral a si lo a ti. Kannih kan dohmi ral cu thlarau ṭhalo kan ralpa Satan a si e ti. Cucaah kannih cu bawlung team i kan chim si team khat phoih khat bantuk kan si. Nangmah na va chuih theng lo zongah kan dihlak hin a ṭangrual ṭi ding thazaang a chuah ṭi dingmi kan si. Kan dihlak i kan ṭan tik i teinak kan hmuh tikah kan Pathian nih sunparnak a hmuh a si. Khrihfabu zong nih thluachuah kan don a si. Cucaah ni ni caan ICBC Khrihfabu kan do lo. ICBC Khrihfabu ai zuammi zong kan si lo. ZBC Khrihfabu he zong kan i zuam lo. Kan i zuam taktakmi cu kan ralpa Satan he ai, ai do i ai zuam pengmi kan si. Bawlung a chuih i ai zuam pengmi kan si. Cucaah cun kan dihlak hin mipi zong nih hruaitu na va si theng lo zongah hruaitu a simi hna ca he rak au piak le thla rak cam piak ve le rak dirkam kha pei kan rian si cu u le nau hna. Cawlcangtu dirhmun i kan i tel lo zongah a yan dirhmun i kan i tel zongah hetchat maw kan umnak te rak tlik ceu mo i rak te i a her hi le van tiah vek lut colh i rian a ṭuan colh dingmi in timhcia tein kan um cio awk a si. An i khawn an i den sual tik zongah an thin a hang lo. An i tho ṭhan, an i tlai ṭhan, tho ṭhan an ti an i tho. U le nau hna, kan hmur kan ka nih kan tuahsernak zong nih minung kan si ca kan i hliamnak te kan lungfahnak um zongah Bawipa min kan i ngaihthiam awk a si. Nanmah zong nih kan ngaithiam u, kanmah lila zong nih ngaithiam hna si. Zeicahtiah kan sualnak rel cawk lo a kan ngaithiamtu Jesuh Khrihfabu a si caah a si. U le nau hna, cucaah cun kannih cu football team i kan chim si ahcun kan dihlak tein kan ralpa hi bawlung a chuih ṭimi kan si. Na chuih theng lo zongah au ve, khuang ve ti kha ni ni caan ah van langhter ka duh. Palinak ah kan i dannak nak in kan i khahnak hi biapi ah kan chiah awk a si ti kha langhter ka duh. Unity in diversity tiah Mirang nih an auh i hi zawn hi tlawmpal van langhter ka duh. Khrihfabu ah hin zumh kan zumhnak kan doctrine hi tampi a um i kanmah bu lawng kan si lo vawleicung pumpi a buaimi si. A luan ciami kum thong li na rak buai cangmi a si. Khamnak kong ah kan zumhnak aa dang cio. Cun thumkom Pathian kong ah kan zumhnak aa dang cio. Second coming Jesuh Khrih ratnak kong zong ah aa dang. Virgin birth zong ah aa dang. Cun Calvin te hna Arminian te hna lila zong kha an zumhnak kha te panga panga an zumhnak aa dang bakmi a si. Kai langter dingmi cu Khrihfabu zong ah kan zumhnak te le hi kan doctrine zong ah ai dangmi tampi kan um la. A hlei khun in kan nih CBC Khrihfabu le bang cu kem kik lo i UPC na rami AG na rami kan si a phunphun na rami kan si. Kan zumhnak kha ai dang lul ko la. Minung kan si ca zumhnak a stand timi dirhmun cu kan ngeih awk si. Nangmah pumpak in hi ka zumh, Bible nih tin na kan cawnpiak tin a si awk a si tiah ka ruah ka hmuh ning a si tiah na ngaih dingmi cu na ngaih awk bak a si. Sihmanhsehlaw kan i dannak nang kan i khahnak a tam deuh u le nau hna. Khrihfabu chung kan um ah nang hi zawn te nai dang kei hi zawn te kei ti hin ka zumh nang hi tin na zumh ti hin ti hin a si tiah kan vai i len kan va buai len kha a herh lo. Kan fial lomi tu ahcun i fel si, i theiter si, i cawnpiak si. Sihmanhsehlaw kanmah le kanmah na hmaan deuh kei ka hmaan deuh tiah ai el ding zong kan si lo. Zeicahtiah kan i el zong a dong lo hi bia elnak hi. A luan ciami kum thong in ai el i a ra dingmi caan dong tiang ai el peng dingmi bia a si. Le cucaah cun ni ni caan ah Khrihfabu ah kan doctrine pi le kan zumhnak kong hmanh ah kan i khah theng lo a fel pawi kan i dannak zong hmanh ah Jesuh Khrih ai khatmi kan si. Bawipa ai khatmi kan si. Cucaah cun kan i dannak nakin kan i khahnak hi biapi ah chia in rian kan ṭuan ṭi kar kan hlan ṭin ding a biapi tuk. Cucaah mah Mirang hmanh nih an timi cu doctrine device mission unite tiah an ti. Doctrine kong ceih poah ahcun nan i dang peng ko lai sihmanhsehlaw mission kong ceih ahcun nan i khat ko lai ee. A zumhnak lei le a theology lei nan kal ah nan i dang ko lai nain Bawipa rian ṭuannak a mission nak khan biapi in ruat u law nan i dang la lo ee nan i khat ko lai ee tiah a ti u le nau hna. Pahnihnak ah denomination bu pawl hi kan i dang cio. Evangelical Khrihfabu kan um, Pentecostal kan um, Fundamental kan um, Lutheran kan um, Anglican kan um, Baptist, Orthodox, Catholic, Holiness ti bantukin a phunphun in kan um i Khrihfabu kan i dang cio. Sihmanhsehlaw America ah hika hmun ah kan rak rat tikah hin Laitlang Baptist na si lo zong a poi lo. Laitlang UPC na si zong a poi lo. Laitlang Baptist na si zong a poi ṭhiamṭhiam lo. A zeizei kan si man ah kan dih hi a Baptist le ṭhit lo kha biapi ah a chiami kan si lo. Baptist Khrihfabu kan si ko bu ah hin langhter ka duhmi cu kha bantuk kan i uknak le kan i hruainak kha biapi bik ah a si lo. A biapi bikmi cu Pathian kha Jesuh Khrih ka pakhatnak i focus kan chiah dingmi kha a biapi tuk ti kha ni ni caan ah langhter ka duh. Le ni ni caan ah pathumnak ah langhter ka duh ṭhanmi cu Pathian kan thangṭhat in kan worship style kong hi van chim ka duh. Kan nu a requirement Khrihfabu ah training kai ve ding ka va kal i hihi a kan cawnpiakmi pakhat chung ka duh ngai i Lai chat ah apply tuah ding ah ka duh ngai ve ca ka van ratpimi pakhat a si. Pathian thangṭhat ning kan timi worship style kan ti lai cu hi worship style kan timi Pathian kan thangṭhat ning aa khat cio lo. A ngaingai tak te ti lo ahcun nunphung he aa pehtlaimi a si e ti. Africa pawl minak Africa pawl le minak pawl Pathian thangṭhat ning ke YouTube zong ah nan hmuh lengmang lai. A taktak zong nan hmuh lai kei zong ka hmuh bal ve ka kal bal ve. Ka hmuh ve. Annih cu he an tur an cawl bia ka khat chim ah hin he an tho an au thul an vei thul le zo ah khin kan ni lai mi pawl le bang nih cun kan cel bak hna la lo khi hna nan chet ti awk tluk te khin an um le an au an vei thul khi anmah Africa atu hi Africa ram le bang hi Pathian a thangṭhat mi le bang cu anmah nunphun bak khin Pathian an thangṭhat le zoh ah hin i nanmah kanmah mithmai zoh ah hin cun mit ah ai tlum lo ngai mi a lo. Sinain Pathian biak ning kan timi nunphung he aa pehtlai lengmang mi a si. Africa ram pawl Pathian an thangṭhat ning le Europe pawl i Pathian an thangṭhat ning le American man ah zoh hmanh u Mirang tar pawl Pathian thangṭhat ning le chanthar mino pawl Pathian thangṭhat ning ai dang ko cu. Mirang tar pawl cu hi music pawl zong an rem lo cu ke piano pi ngan pi khi an duh le mah khi pi khin hla hei sak i solo zong theng lem lo tar pawl khuai ah hrei nge i khati deuh khan an kal la. Mino nih cun an duh nai sai ve ti lo. Mino nih cun headset le tur i cawl i Pathian thangṭhat kha a duh ve mi an si. Laitlang i ka va tlung le Laitlang i Baptist church pawl le Laitlang Khrihfabu pawl Pathian an thangṭhat ning le kan i American kan thangṭhat ning zong aa khat ti lo tu hi ai dang a pel tete ai dang mi tampi um. Le Pathian kan thangṭhat ning kan worship style zong hi aa khat cio lai lo, ai dang cio ko lai. UPC background i rami nih Pathian an thangṭhat ning ai dang lai. AZ background rami nih Pathian an thangṭhat ning ai dang lai. Baptist thlipi rami pawl nih Pathian kan thangṭhat ning ai dang lai. Zei bantuk zei bantuk kan si man ah kan thangṭhat ning kha aa khat cio theng lai lo. Kan thilhruk zong he aa khat lai lo. A cheu nih cun suit le necktie rumro a duhmi nan um men lai. Suit le necktie zong hi kan kan culture zong si lem lo. Mirang nih an kan phurhmi thil a si. Le Pathian nih hin suit le necktie hi rak uar tuk seh le Evi le Adam kha suit le necktie bak in a rak vai a rak chuahter men hna hnga. Le kai ti duhmi cu kan thilhruk zong kha ai khat la lo. A cheukhat cu suit le necktie a duh ngaimi nan um lai. A cheukhat cu suit le necktie lo te i simple te pum a duhmi zong nan um ve ko la. Mirang zong an si cio ko, Laimi zong an si cio ko. Le a biapi mi cu zeiti te khin dah kan music kan tum le kan angki kan i hruk le kan bawngbi kan i hruk timi hi a biapi a si lo. A biapi bikmi cu Bible caah Pathian thangṭhat ning ah a kan cawnpiakmi ummi cu Samaria mi nu le Bawi Jesuh an i tonnak kong ah khan si. Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak nan biak awk a si ee a ti. Cu angkin ka bia ti zong um lo, cu music thengmang cu rak tum u, cu cu tum hlah hna a chiat tuk ti zong um lo. Le cu caah cun ni ni vawlei ah cun chanthar vawlei ah hin hip hop cha zong an um cu. An hip hop pastor zong an um, an sam ting kong tang an ti le ka hen ti pakhat an tial ter di le cin chik pipi an i khi le bawng bitlek an i hruk le an ra le headset mo ti hip hop in an thua le keimah zong hip hop pastor pa phungchim pa ka ngai ve. Ka van sala ka ti nain ka thiam lo tuk lo si. Kai langhter duhmi cu cu bantuk in Pathian an thangṭhat i hip hop dirhmun i a dirmi minung tampi Pathian sinah an ra ko. DJ in Pathian a thangṭhatmi zong an um ve ṭhiamṭhiam. Wedding zan paoh DJ kan lam tawnmi kan rock bantuk in Pathian a thangṭhatmi zong an um ve. Le ka ti duhmi cu kum 18 a tlingmi Khrihfabu nih hin nang na kut na thlir, nang a thlir lo. Ani khi a mit ai chin, ani ai chin lo. Ani khi hallelujah le ani hallelujah. Ani hi ding tein a dir, ani hi ding tein a dir lo tiah kan buai awk a si lem lo. Kan buai ding tu cu lungthin dihlak tu in Pathian a thangṭhatmi kan si ding tu hi kan buai awk tu a si deuh. Lungthin tak i Pathian kan thangṭhat khawhnak ding si kan dihlak zong a herh le lam si. Kan dihlak in herh le hallelujah zong au ko sih. A au le au lo ah khan si lo lungthin dihlak in Pathian he kan i pehtlaih kan i thangṭhatmi thangṭhatnak kha Bawipa nih a cohlanmi a si. Hansawng thangṭhatnak kha Bawipa nih a cohlanmi a si hlei lo. Cucaah cun a lam mi lam hna seh soi a hau lo. Au khuangmi Bawipa an thangṭhatnak an serem ning seh au hna seh soi a hau lo. Na lam khawh lo i lam lo i ding te i tari bak in na dir i Pathian na thangṭhatnak in lungthin dihlak in naa pehtlaih khawh ahcun dir ve ko a ṭha ṭhiamṭhiam. Pathian kan thangṭhatmi a si. Kan buai awk a si lo. Puitlingmi Khrihfabu nih ti kha ka hmun ah van langhter ka duhmi si. Donghnak bik ah van chim ka duhmi cu pengtlang thlarau khua thlarau timi te van langhter ka duh. Mirang nih an nei vemi cu tribalism ti an auh. Tribalism ti a sullam cu miphun phun khat caah maw, Korea, Korean caah maw, Chinese caah maw, Vietnamese caah maw, ti bantuk Burmese caah maw, ti bantuk i miphun huap i miphun ca in miphun in miphun kha base tuah in cawlcanghnak kha a si. Hihi hmun an nei, caan an nei, tikcu caan rak nei cio. Sihmanhsehlaw khakha a zungzal a hmaan dih tinak a si lo ti kha langhter ka duh. Willie August timi pa nih Trump a kai hnu in ca a ṭialmi bia, ca a ṭialmi ka relmi cu American tribalism kill the US ti bak ah a ṭial. American pawl ah Trump a kai hnu in Mirang cheukhat pawl tahchunhnak ah kanmah Mirang bak ai timi biaknak muisam a keng ṭung i KKK pawl hna anmah Mirang bak Mirang diktak kan si kanmah Mirang he uktu laltu kan si awk a si timi pawl nih biatak tein an hon cawlcangh tikah mibu sinah zeitluk dah buainak an chuahpi ti kha a langhter. Le kai langhter duhmi cu nihin ni caan ah hin atu kan vawlei America kan umnak mipi he miphun kip he kan i cawhnak vawlei ah hin kha bantuk lungput kha bantuk cawlcanghnak kha a ṭha dih hrim ti lo ti kha langhter ka duhmi si. Thil rawknak, thil rawhralnak lei ah tampi a kan phakter tu a si ti kha langhter ka duh. Le a bitnak deuh i chim ka duhmi cu Laitlang kan dir Laimi kan dir hmun tein langhter ka duh. Falam ti bantuk, kannih Thantlang thengmang, Hakha thengmang ti bantuk, kannih Zo ti bantuk, kannih Zomi ti bantuk. Nihin ni tiang ah hin a hon kal ciahmah le Laitlang kan um lio tiang ah cun kan um le kan pengtlang sinak nih geographical in kan rak i dan ruangah thil a va kal tak nain Malay ah kan ral refugee luhnak dingah i au i khonnak ding le zung luhnak dingah a fawizalnak dingah deh UN nih a phunphun in HC CRC pawl nih an kan tuah piak e. Nihin ni caan America vawlei tiang kan i ratpi. America ram tiang kan i ratpi. Mah hi ṭha tein kan tuak dingah chim ka duh. Khrihfabu hi zeitik hmanh ah pengtlang khuami miphun cungah hram a bunh bal lo ti kha langhter ka duh. Khrihfabu cu Jesuh cung lawnglawng ah hram a bunhmi a si. Chin cung zongah, Laimi cung zongah, Zophei cung zongah, Zomi cung zongah, Thantlang ti bantuk, cuka khua Hriangkhan ti bantuk zongah hram a bunh bal lo. Khrihfabu cu khoika dah hram a bunh ti cun Jesuh bak ah hram a bunhmi si. Cu Jesuh cu Gentile mi ti um lo, Judah mi ti um lo, Samaria ti um lo, miphun thleidannak um lo, pengtlang thleidannak um lo, cu bu ah a dirhmi Khrihfabu a si ti kha hika hmun ah langhter ka duhmi si. Ni ni caan ah kan nih CEBC zong kan senior pastor pa nih chim kha pengtlang miphun khua in a dirhmi kan si lo. Theological in kan chim cun Jesuh Khrih a bunhmi kan si caah hin u le nau hna zaanghlei kan cawi awk a si a timi kha a hmaan. Tuak usih kan Khrihfabu zong hi kan member zong hi zoh hmanh si law ka bantuk lungthin i Khrihfabu hram na bunh sual ahcun a poi tuk lai. Kha tahchunhnak ka langhter lai. Nan khua pa thi le thi le lonak kong ah kan khua pa thi le Hriangkhan pa midang khua ci um ko seh. Kan khua pa thi le Dalat ah meng thong khat ai hlat bak ah motor kan i hlan le kan khua mi kan choi ko ai minung 12 13 14 bak. Zan khuadei kan mong le kan pal ruak kan hum le a dih bak in kan rak kir ṭhan le ni thum chung bak it lo in motor kan mong le kan khua pa thi ah kan choi ko ai. CBC an nizan cini te kan kan thi le kan khuami kan chuak hnga maw kei hna ka chuak hnga maw ti a ka ruahter ngai. Mah khuami thi vial ahcun motor le ni thum chung zong khonh hal in ruah khum i kal ṭung i mah Khrihfabu member a thi vial ṭung i chuah duh lo kha thiang thlarau si lo pengtlang thlarau si. Pengtlang thlarau si fiang tein ka chim ngam. Lai lei ah hriangkhan mi an thi le kan khua peng ka ta chun la mu ci lo se nang ka huat la sual la. Lai le hriangkhan pa thi le kan kan to le hriangkhan khat lu kan chuak le. Sihmanhsehlaw a thaizing ah hripi pa thi le hei ta ko si law hripi pa thi le hriangkhan kan mui lang duh ti lo. Cucu thiang thlarau si lo. Pengtlang thlarau si. Nan peng nan khua nan ram daw hlau ka ti lo. Kan dawt ko lai nain Khrihfabu ah impact a tuah awk si lo. Khrihfabu an hursuan awk si lo. Kan khua kan ṭannak nih kan khua kan dirkamnak nih hin Khrihfabu an hursuan awk si lo. Jesuh nih a dirmi Khrihfabu kan hursuan awk a si lo. A don awk zong a si lo. A kham awk zong a si lo. Ṭhitumnak wedding ah kan van kan auh cio le mah khuami ṭhitum ahcun kan cawl ngai le mah khuami a si lomi tu ahcun a langpar deuh khin kam ka nawn khin dak kan ei le kan lawi colh le Khrihfabu cu chiat zong kan i hrawm kan ti lunglawmhnak zong kan i hrawm kan ti le kan i hrawm taktak deuhmi ka cu rawl deuh khi si. Langhter ka duhmi cu khuami an si belte ahcun retheihnak kan i hrawm chih. Khuami an si lo ahcun Khrihfabu sinak nih a hlan lo. Retheihnak tiang a hlan kho hrim lo. Thawhvo zong ah hin Khrihfabu thawhvo nakin khua thawhvo ahcun kan ṭang ngai cu. Khrihfabu cawsa cuai khat cawk le khuami nih thahmi cawsa cuai khat cawk cu ai dang tuk. Khuami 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 cawk cu kan tha tho ngai. Khrihfabu ca i sacuai cuai khat cawk cu kan i harh bak, kan zai tam bak. Activity cawlcanghnak. Khrihfabu nih one year activity kan tuah, kum khat ah cucu um lai, cucu um lai tiah kan ti le cu cawlcanghnak tu ahcun kan ra huam lo le khua picnic ah kan hei fel khawh ning, kan hei tlin khawh ning, a dam lomi tiang kan tling dih si. A zaw a fakmi tiang kan tling dih. Capo lo nain i tuak hmanh u, a hmaanmi lawng te si cu. Hmaanmi lawng te si. Pumhnak zong ah hin member 2800 kan si le zing ah hi zat zanlei hi nak tlawm deuh kha kha kan i pum. Khua pum tuzan ah nan van hrih cio la le nan tling ngai te la. Zingka ai pum lomi zong khua pum ah nan tling ngai te la. Khrihfabu kum 18 si tlin ni bawi pathang that zong ah chuah lem lo i khua pum tu ah kan fel ngai te. U le nau hna pum cu an ṭha dih ko. Asinain na Pathian na thangṭhatnak khi dakaw na khua hoih deuh in na thangṭhat ko cu u le nau hna. Na pengtlang hoih deuh in dahaw na thlarau he a kal ko cu. A ngaingai tadi a si lo. Pengtlang peng pengtlang cungah Khrihfabu ai dir lo. Ka chim ngam. Pengtlang le pengtlang ruah bak i Khrihfabu dir khua ruah bak te hna Khrihfabu a dir a si ahcun cu Khrihfabu cu a dir ko lai nain a nung lai ti ka zum lo. Thei zong a tlai lai ti ka zum lo. Tefa tampi a hring lai ti zong ka zum lo. Khrihfabu cu Khrih ta si caah Khrih min bun lawnglawng in Khrih bochan lawnglawng in a kalmi Khrihfabu lawnglawng a hmun ko lai ti kha nini caan ah langhter ka duh ṭhanmi si. Khrihfabu hi social development ca zong kan nung lo. Khuaram ṭhanchonak lamcawhnak ca zong a dir lo. Khrihfabu cu Pathian ram kauhnak ca bak ah a dirmi a si. Cucaah cun na cheuhra cheukhat zong hi Khrihfabu ah puh. Na cheuhra cheukhat zong Bawipa ram kauhnak ca tho. Na khua ca i na pekmi vialte kha a ṭha tuk ko nain cheuhra cheukua chung kal ko seh. Cheuhra cheukhat na thawhmi te hin pei Khrihfabu ai zoh ve cu. Khrihfabu mission ai ṭuan cu. Mino hna rian ai ṭuan cu. Church school hna ai ṭuan cu. Pastor le staff vialte hna lahkhah ai pek i rian ai ṭuan cu. Nubu vialte hna, mission vialte hna, building hna ai sakmi hi na cheuhra cheukhat na thawhmi tein pei Khrihfabu bawi rian he ai ṭuan cu u le nau hna. Minung tampi kanmah bu cu kan si lo. An ka chimhmi cu cheuhra cheukhat Khrihfabu a tho duh loin khua ah lai lei i a kua i thawhlawm te lawnglawng i pum caan i a thomi an um ti kha ka theih. Cu zong cu dawtnak ka chim, pastor chim ding zong ai tlak lo nan ti men lai nain dawtmi u le nau hna a si awk si lo. Khrihfabu hi nanmah nih nan tha nan zaang nan chawva nan pekmi ruangah pei hi Khrihfabu hi nikhat hnu nikhat in Bawipa nih thluachuah le rian tampi ai ṭuannak a si cu u le nau hna. Cucaah ni ni caan ah kan zumhnak, kan thawhlawm tiangin kan cawlcanghnak tiang hi khua tlang pengtlang spirit ah si loin Pathian rianṭuannak, Pathian Jesuh Khrih tu kha biapi ah chian kan cawl kan cangh dingmi puitlingmi Khrihfabu nih cun kan kal ve awk a si cang ti kha ni ni caan ah van langhter ka duhmi a si. Cucaah cun ni ni caan ah a donghnak bik ah chim ka duhmi cu kanmah lawng kan dir kho lai lo. Khuate lawng in American ah kan dir kho lai lo. American ah Chinmi thong 70 hrawng kan um an ti. Laimi Indianapolis i ummi hi thong 17 hrawng hrang kan um an ti. Million 4 minung a tingting in a phami Asian pawl hi kai mipem sathlaimi hmanh hi an rawk cuahmah le an tlau cuahmah lio ah hin thong 17 hrawng hrang te hmanh lungkhat thingkhat tein Bawipa thangṭhatnak i Khrihfabu a sekar kan hlan ṭi lo a si ahcun kanmah khua zahnih zathum te lawng in American ram ah kan hmun la le kan dir la le kan i dirkam lai kan ti ahcun kan rau lai lo, chan cheu hmanh kan ngu lai lo. Cucaah cun Pathian i bochan bu tein Khrihfabu lungrual te tu in kan kut i si si, miphun dang vialte hna kan kut i si si law Bawipa rian ṭuan hna si ti kha ni ni caan ah sawm kan duhmi hna si. Cucaah Filipi ngan 2 me 2 4 ah cucaah cun Khrihfabu ah hin lungthin ah rak i khat cang u, lungthin ah khat u, pakhat le pakhat hi a khua tlang a peng a si hlah seh, Jesuh Khrih nih an dawt hna bantukin rak i daw cang u. Pakhat le pakhat i entainak um hlah seh, nan lakah mah pumpak thangṭhat kawlnak zong um hlah seh, toidornak kha lungthin kha ngei cio law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh a bai ruat hlah u. Cu lawng cu si lo, nanmah duhning lawng kha ruat hlah u, midang duhning zong kha hmuhthiam i zuam ve u. Nan lungput cu Khrih nih a ngeimi lungput siseh ti hi Filipi Khrihfabu nih sinah Paul nih ca a kuatmi si. Kannih Khrihfabu sin zongah Paul nih Filipi a kuat bantuk tein kannih zong nih i nunpi ve hna si ti te kha tuzing ka caan ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa in thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Dir khomi kan zapi kan dir hna lai.